Которые, они металлические. А там внутри динамик стоит 50 миллиметровый, ну, там, ну, большой динамик стоит. У меня стоит. И потом идут, короче, вот эти амбушюры, амбушюры, они такие, мягкие такие. Ну, голову не дает, нихуя не дает. Ушам не, не это не мешает. Это. У меня уши просто-напросто вот входят, ну, это самое, наушник, и все, и нормально. А наушник, вот, который, да, есть, который, он снимается. То бишь можно вот этот наушник взять, наушник снять, да, и потом вот этот провод взять, и можно подключить этому, как его, блядь, ну, телефону можно подключить, да, еще к чему-то подключить. И можно с телефона ходить и, ну, слушать музыку можно. Ну, такой. А это близкий у него, да? Да, компактный такой, ну, нормальный. Он не 3,5, а 2 700 стоит. Китайский, да? Китайский, да? Свен. Ну, Свен, она как бы не вот топы. Тайвань, да? Тайвань, да? Это Свен, это... Как она, блядь? Китай, да? Не, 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 не китайский. Не, не китайский. Это Свен, этот, по-моему, европейский, европейский, да. Откуда, где делается, я не знаю. Ну, Свен у меня был раньше. Он тоже нормальный. У меня послужил, блядь, этот 4 года. Только дети, блядь, его сломали. Ну, это вот те наушники, да, которые вот ну, хорошо работали, вот это вот, четкие. Да, да, четкие. А сейчас тоже четко слышно, да? Да. Очень классно слышно. Ну. Я говорю, настройка у меня компьютера, вот, блядь, прикинь, это хуйню нахуй. Городит, ебать. Ну, ну, хорошо. Хорошо, я настроился, блядь. Не надо было там драйвера переустанавливать за Россию, прикинь. Просто надо было настройки зайти и, блядь, загадать эту хуйню. Кнопку нажать и все, блядь. Ага. Там по воде кто-то едет уже сюда. Кнопку нажать за Россию и все. Можно так сказать, коли вообще делаешь. За Россию. Оп, нажал и все. Так. И здесь кто-то... Ой, там ой, за ой. Россию, если ехать, там 200 тысяч рублей, ипотека снимается. Да. Да. Вообще чутка. Тогда я за Россию. А так у меня пока нет ипотеки. Что ты там увидел-то, ебать? Он 48-го, да? Скоро Вот там будет. он стоит еще. Ну, понял. Да там хули. Знаешь, вот туда идти, ты не будешь там на передовой, а ты будешь в тылу. Ты будешь там разносить, блядь, этот гуманитарку, У меня хуярку. этот стокой будет. Ты в объезд вообще в объезд хочешь, что ли? Гуманитарка это Украина, да? Конечно. А-а. А, его А если долбанут? Долбанут-то хули, пиздец тебе. Пиздец. Хуяк-то. Угу. За что соглашался ты, ебать? Ну. Ебать, тихо. Лоханулся, да? Чё, блядь, этот... О! Убьешь? Что за... Убьешь? Чё? Ага, у меня есть. Ба! Чё? Кто-то опоздал. 54 был. Угу, бывает. А, он вон он. Коль, ты чё, объезжаешь его? Да ебать, он здесь вот. Ствол желтый. Убил. Ой, у меня танчик. Где? А вот где-то здесь. А, его пиздит. О, Ой, бля, брат, бля, бля, пиздец, взорвали. нахуй, пиздец, пиздец, у нас здесь, хуй здесь, хуй здесь, вообще пиздец. Спереди вообще. Да, у меня стоковый, стоковый, а. Уху! С респа едут, ребят. Уху! У нас вообще праздник у нас. А что за праздник? Не знаю. Здесь. 1 апреля, что ли? 1 апреля. Никому не верь. Да, хантан яны дуо. You have it. А, Ага. Ой, вот, Верхняя ведущая. У меня отец был верхневилийский. Ага. Отец был верхневилийский. А, вообще. Родственник, наверное. Батя Да, тогда его- верхний, да? Угу. А, Ну, родственники тоже. м. А, фамилия? Харабаев. Карабаев. А, понятно. Слышал, наверное. Ну, Там еще родственники есть Пуховы. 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 Не знаю Пуховых. Узалданские. А, Карачины есть. Карабаева, наверное, есть такие. Да, они уже вымерли, наверное, Харабаева. Как вывели? Да их, блядь, мало осталось, нахуй. Да. ебать. А ты, а ты есть? Я здесь, а? Э, Их мало-мало вообще было. Каратаева есть. Каратаева. Вы там где ездите, блядь? Это в Верхневилийске. В Верхневилийске катаемся. Скоро этот летом у нас будет Сотку забрал. Цех будет Олонко. А, да я не поеду никуда, нахуй. Почему? надо. Почему? Переезд? Там это, Да я, мне не интересно, ебать, вообще эта хуйня. Вообще, вообще крутой будет. Я ленский, русскоязычный. А, это... это 76 пуля здесь. Вот на респе стоит. Мы научим по-якутски говорить. М. Сахалыы аҥарыаҥ вообще. Ой, бля, 44-ка, блядь, выбил нахуй, блядь, и нихуя не случилось. Мгм, Ебать, колчить. мгм. А, я без БК. 44-ка, сука, поймала меня. Вы А у меня где? вынов не хватило, Мин прикинь. Сковарбын. Да на респе я был. А, Ай, бля. Это пиздец, ну. БМП у меня бедный, А. нахуй, блядь. я на А, И, Б, Б, С точке. Так, этот, возьми этот, знаешь, вот Какой такой танчик есть. крутой, да. Гепард. Чокай, да. Гепард, ну. А, Чок, чок, чокай, да. Да, нормально, да? Ага. Чока, чока. Я тоже, я тоже пью, пью, похую. А, Ща, ща. Завтра на работу один хуй. А, у меня выходной. Хуйня война. Ну, заявись уже. Заебись. Ну, Вообще похуй. ну. Опа! Чё? Что-то этот Гитлер нарвался у нас в России. Не хочет умирать. GTA 2.0. Опа! Ага. Он стоит. А, умер, умер. Чё? Забрали Гитлера Я. в родные края. Бля, а оттуда, блядь, откуда дохуя далеко, нахуй, блядь. Да? На ПТ-76, 57. Ну, Да и я не верю нихуя, это хуете, блядь, Россия. А они со своей респы, блядь, меня убивают на респе, ебать. Парень сказал спасибо. Так, я на быточке пойду тогда. Охуеть, блядь, это кто создал эту карту? Это... Нет, она, карта старая, все, заебатая карта же. А, вообще? Куда пойти, нахуй? Геолокации нету. Что-то этот... Афганистан 2.0, да? Слушай, ты где служил, а? Я пока не служу. Не, вообще служил, нет? Нет. Я тоже нет. Да, я... Диванные Да. войска, да? А А то я А я хотел... этот... Я хотел, а тоже пойти. Я тоже хотел пойти. На 2 года хотел пойти. Сейчас же один год. Нихуя не взяли, прикинь. Меня тоже Вон он стоит, блядь. сказали, у тебя плоскостопие, все хуйня. Шаткий, как удар молотом. Что за хуйня, сказал я. Тут еще 120 Да, объект. даже генерал Морозов не служил. А я хотел служить. Тогда мы наемники, да? А, его убили в 120. Блять. Где он? Убил. А, это он стоял. Он там есть. Ему что, точка не Он, заходит? он приехал, точка был, приехал. 54-ка. А, Николай, а ты верующий, да? Или нет? Я нихуя не верующий. Да. Атеист, да? Угу. А у нас есть Бог. Это называется Айыы Таҥара, да, у нас. Я язычник. А, Мы называемся язычниками. И всё. а, у нас есть Байанай. Это, Мы язычники, говоришь. Да. У нас Байанай, это что? Мы этот... Нет, я Бога не верю, но всякую фигню верю. Я не буду говорить, это будет совсем плохо. Но. Да. Природа есть, и это природа, да? Есть, конечно. Я, блядь, не спорю и не буду спорить, нахуй. Да. Мы же саха. Верим в силу природы. Ну, я видел, я Я, Встречал. Я, Да. я не верю этот силу президента, силу это что-то, что-то. Я верю этот силу природы. А, Су-57 вышло. Там БМП, нахуй, бля, катайся, ебаная А, хуйня. да, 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 да. Я На Б. знаю, знаю. Раньше знал. Знал и знал. Ну, я свои поверья, блядь, верю и все. Мгм. А этот, ты охотник, да? Был чуть. Конечно, хочется. А, скоро же весна, этот, Нет, у меня там утки там. такого нет. сейчас. Я в детстве, да, в детстве А, в город переехал, и все, пиздец. Да? Все, просто, да, Все конечно. поменялся, да? Да. А, Я в городе живу, ага. в городах живу, блядь, ну, 20 лишним лет. А не тянет-то в природе? Конечно, тянет. А, меня тоже тянет. Природа — это хорошо. Свобода, свобода, свобода жизни, свобода выбора. Если хочешь, то воспользуйся этим. Конечно, бля. Охуенно, конечно. Да, бы я сейчас поехал бы. А, это, ну, только не это, то, не только это охота, просто выживание, Ну, наслаждение, этот, наслаждение от наслаждение, природы, бля. наслаждение, это все, вообще все, охуенно. все, все, все это. Да. Ага. Я Это, с палаткой это в все. лесах, я в палатках в лесах жил. 20 Да. лет было, когда. Да. Бля, охуенно. Ну, у меня уже было все. А. Там медведи ходили, короче, рядом, блядь. Да. Бля, пиздец, блядь, страшно было, нахуй. Нихуя не спишь, нахуй, ебать. Ружье, нахуй, вот так, нахуй. А, Один засыпает, Ага. второй сидит, я засыпаю, там, ну, ну, просто на линии. Я издавна был электриком, я работал. Кто не И нажал? там на просеке, блядь. Нажимай, Коль. Сейчас, подожди. Ну, давай я это, пойду, наверное, скорее всего, спать. Я настроил. Расим, спасибо за настройку этого микрофона. Потом на это самое зайду. Нет, все равно посажусь с вами, как, посмотрю, как вы будете играть. Да я это ушел как бы. Заебался. Заебался? Ты расскажи. Всё, Расим, так нормально стало, да? Лучше стало, да? Да. Вот смотри, я вот несущий микрофон, да, сейчас вот сниму, вот у меня там съемный микрофон. Будет слышно или нет? Я буду говорить, да-да-да. А, понятно. Сейчас нихуя не слышно. А, не, не, пропадает, не, и пропадает, да? не слышно. Да, И старый там что-то. Ну да, ну, вот это. всё. А, да, этот наушник стал работать правильно. Ну, как бы. Я настроил этот наушник, блядь, ну, своему компьютеру, прикинь. Ну, всё. Это я один пошел, да? Никак. Ну, я не знаю, куда вы пошли. А, Не, я спать тоже пошел уже. а, никого, Целый никого нету. А сейчас никто не играет, что ли? Не знаю. Там же Чё? дохуя играешь же внизу. А, там. Да-да-да. Динамо есть, этот Красава есть. Ну, пошли туда хоть. Ну все, Расим. А, Пошли, да? Там это самое. У тебя же есть же, блин, мои контакты там. Если будешь играть там и так далее, кидай что. Еще. Да-да-да. Я тоже буду Расим. это. Ты Ну. заходи в Дискорд и это. Ну все, хорошо. Я завтра зайду. Ага. Ну, давай, давай. До завтра. Давай, Расим. Ага. Здорово. Дороба. Дороба. Э, тугу ханныгына дьаатый. 4,7. 4,7, да. 9-0. А что с серверами, Тундра? А? А что с серверами? Мне загрузка алматте. Тебе еще. 4,7 тохтар. Көрө. 5-3 ким да бар барта. 5-3 да. Ага. Ханныгы инна. А, та. Арахнай тух. ИС-3, э, ИС-1, М4А2. А, тохта. Хаһынан диэххэ уонча мүнүүтэнэн барыа. Ага. Михайлахан ну Махала чай дьиэ э, бас баски бета баски. Ну чего так это у меня там. Оп, Николай, манны, манны, где вот. Николай, да, вот. Э, та еще иһидер уотар микрофону. Еще, еще. А, вот это не того. Вообще Четко где? А ты вот это не знаю, да. А, ага, наушник атлас блин, он там брюкли идет. Блин, ага, нас нас там где. Заеба. Эридине, эридине. Да, истигди, маны съемный наушник так потади. Оны улана, ну, микро, наушником. Съемный наушник булан устан барамын булан хардах мана жон истедер миин. Хайдай да ол да. Хайда. Э? Это съемный наушник так дегенде. Микрофон где? Микрофоном булана, эй, наушник диэн. Съемный булан микрофоном булан уһуллар. Угу. Оны уставын. Ылаан, ылаан барамын булана хардах мана жон истедер миин. Э, бир. Но, ноуттан ранды. Компьютер? Да? О, микрофонгор бары болу же. Э, дохан наушниккар. Наушник пончери истелер диye бола дегенде. Аны да, икки да, икки да, икки жектак бота. Наушник она микрофон. Микрофон устастах мына улана компьютер улан бота. Устай мармот. Наушник мына халар бота. Она хардах мына бир истелер. Николай, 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 Николай. А, а. А, э, хахалар то нучилар ну ну чей анауды. Да. Она улана хобуу мата да. Имбир ажык билелебет аны. Она улана кире марам настройкалаа марам настройкалаа бар биле чеди билдир була ди. Да? А ты чока ди да. Товар товары ханод да ты. Ушу була ди. Угу. Ушу була. Эй, адыхайды бар да. Ким туохтан хежер. Таваңырдым. Дагестан дентен хежерги. Дагестан да. Ота анта Дагестан болта ким омук киһитэ. А. Туха антара. А. Мора кытытыгар бар ки. А. Это у него там хаста түт түт бес жыл болду. А. А хитери 5-7 бар опыта. А ты би пока вот э тух ми балдыр нучала. А та бар тухтар би сибиряктар делар. Это ағылы еще бата кесер ким ата. Ну что то кесер бекинде. Э, мин да. А ты, бля, барон нучала я там, я хаты. Откуда знал ты, бля, ты? Да. Загрузка режима кемаран трагиме. А? Загрузка режима кемаран траг. Да, вот именно не апам, просто микрофон бери кирбитен. Так кепсе кепсе то ну. Сана э Э мин дыта. Сидели 5-7 бар опыта деймин. А, ты барыха, там любой версия барыха. Диверсия. Диверсия, диверсия, вот там версия. Диверсия. А то того хетер тохор бата. 4-7 гача. А так буоллун да 4-7. Туох паарыта? Хамадоты бір өткізейді. А, туох паары 4. Ханныгый? Ханныгый туой? Су 8. А, ну чела да. Ага. А, барыхава. 15. Т-34. Советы ден, советы. А, хайбейте, хайбейте. Мен режимнерин билин деген байтар. Перезапустана мана. Это меня бар. Ну что, доктор, Россия улан Аллах биһи дьоннор буолан хадьылар була Блин. Блин, Южная Осетия улана состав России кирер Айдар Айдар бата. Ахмат сила. Ахмат сила. Ахмат сила индизили. Аллах Акбар. Аллах. Эй, это, блин, доктор. Ой, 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 тоқтар, на гаста. А, так, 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 айы, ой, тағыс. Блин, это хери була хридано. Ким ким Чеченler bile Allah vasılı була блин, а? Осетиннары да. Нет, чеченнери. А, ата, ата, осетиннер кире айдылы бутты туққа. Это состав России, а, кире айдылы. Это северная тух осетины кибитер рата вот в 98 году. Вот это южная бар это. Южная кире айдылы бутты, южная. Южная, а? А, то тухтор тухта бутты. Грузиннар территория олар бутты. Грузиннар это кинер бля херилер бутты. Аттан көрөр, брал да бар. Я минин раңа. Чобон. Көрдү Каскыны да полка. Полка, эй, полка ты оқпын. Э, пока. Оқым була чамиха. Ага. Это қандай полка жан? Ботур дем, Ботур. Ботур. Ботур дем. Қандай истердақ кейін ойлайын. Ата мұны кире алыханы. Диеме осетиндер бо. Ата баскын грам боту. Қана хақалар кире жүр. Эй, хахалар гына. Мочар отырайм. Да нахуй. Как это им это вот, где? Нахуй надо. Үйрәкәү Топ 100 не бар. Топ 100 бар бу дигәндә. Жестко та жестко та бу дигән полкалар. Номер. Кидай дәшті. Нұркуан, укуриктен кейін. Мені ме хаңа оня дехне. Семен Семеновичтен кейін бар де, ол ки үйлесіп dedi. Оте хипоката бар бұдақ. Бар деп еға. Да. Антара, ата сақа полката хаңа оня дехне. Ата Мощно бар. Ота амбастан кинне садуай дәуді сақа полкай. Олун бе полка хай садуай. Это ту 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 ту. Э мен хайбында. Туохтен мистер Чобони. Ата ху хорүддөмө. Амуктуу я. Ата муктуу хүрдү. Ну чылга яры. Да. Тохтар. Ким ким диэне? Мистер Чолбан. Мистер ден була ана тохтула, амуктуу була. Динами 14-тен. Ага, сейчас. Тоха көрүйді тоқ. Дискордка. Мох көрөн тураллар йоҕунайда. Тохта көрөн тураллар. Неместер көрөн тураллар. Ай, еден апыт. Ким ким блин була. Анне ачылы баран көрүлдү. Өсө келер дейт полка. Оо. Ту кими? Мин да. Э. Сюда не кидерат. Вербовка. Благодарю. Ханара Семен Семенович кытта онир булар. Хаңа Акардыттан буллаҕына туох да ырбыга тиийдэм дии. Ырбыга кыайан оонньооппун. Манна баар бикки. Ону Низина турар. мин буллаҕына үөрэппэттэр буолла хайдах оонньуур дии. Уонна харас полковойга анньааһаллар ол. Полковой тиийэн буллаҕына сах курдук анньаатаҕым дии. Ити Динамо 14 Туа диэн уйдум. Ким эрэ ыҥырдым. Ага. Тобто Барбыт. сделал лидером детям. Готов детям. Бля, бу тураллар. Иккилер Абалыс на. бля. Абалыс бля. Абалыс бля, маны Меркабар оройо. Доктор иккиэн эрэ баран эрэ Иккиэн ага, уже бардыбыт. Вот атын дьонно уохтар. Аны аны кыркана тиийэн кириэм эрэ буолта. Вообще хуйня. Пока киирэ турар. Үтүньэ үтүньэ лот үтүньэ үтүньэ. Аа бардым короче. Аа барат ханна бар ханна барат. Ага, ага. Аа Абама хотор буолар. бүттү бүттү бүттү. Аа вообще ши машина. Эй машина бу бакка. Манна бар да дымна. Аа, манна бар. Мана Меркаба барды. А, точка тарахтар. Абалыс, бөтүлэ такыбыт. Бөтүлэ такыбыт. Адам бары кинилер кэннэ слева. 195 кэч. Недосягаемый. We have a... Окей. Манна турар. Зенитка до тохту. F-32, это твой акционный, да? А, чөккай, чөккай. Чөккай дед. Акционный да, та? Ох, перем, перем. Та ага бен охсус мен кәннелереттен барды. Окей, окей. Инде бахан не кираман туруна хам. Ага. А то меня пушкам КВ КВ. Тоғын түтті, пробитие, 32. Да. Бля. Эш. Бабаха болды. Бабаха. Э, фугас-то. А, это бардавар. Блять, куда лоты, сука? Там. Битте. Тушканалым барды. Аяғынан аяғынан толтырар. О, Эй, көрдүм биле. Ага. Ага. Шеп, шеп. Сука. Э, көрдүм, көрдүм, көрдүм. Сыгырта. Бля. А, бля, ровно ля лоты, ёбны. Ба, пожаротушение гоп нахуй. О, бля. Сай, сай, сай. Сай. Анденна. Ми, ту. А, заеба. Мин үйәдә хан көрөм. Э, доктор, а, үйәдә астым. Ага. Мә, гепард имбәдә такой. Хайдылар да iyi. Ага, ми Динамо ми үйәдә астым. Үйәдә астым. А. Hadi bu gidip otele Kamera bombalı dedi. Ити А4 и и туох туох туох. Армата армата турарды. Да болду. Әлбәттә, адым бар, бәттә, ди барды. О, маны кихи вердin жайды. Э, да. Э, барды. Ба, ба. А, Жайым. Бля, она поджимна надо. Жайды. а, бет бет бет. Ой. А, бля, бу киенер элле. Ана? Бу бу бу. Это, блядь, мейме ди. Арта вердим. Иккилер, иккилер. Йо, блядь. Достар. Кырдык үйәді үйәді қақты надо. Мен ген сыға бір О, о, башы бір пока башы бір бары. Кынан баран меймеге. Хух, тоқтар, хух, хух. Қана. О, блядь, қана. Что камера бар манна? Манна туара ба было. Да? Э, тоқта. Асу утын өтө хаты тура. Тоқта. Бля, артак Күш, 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 тебе. Өллі. Мээнэ Режимнан кириэххэ наада. мээнэ мээнэ быраайым дьүмүн көрө хатыгын. Ну, манна ыска туох туох ханна ким ылбытай? Кутуо, блядь. Аббас вертолета, блядь. Бля, ыһы ким ылбытай, ёбана. Ханна баарый? Отто, бу танка турар өпөтө. Бля, иннибитэ леопард аас. Бля, кыла буоларгын. Ыска. Туарма бу. Бомбалаах дьону, бля, заеба. Бомба мырахмын. Кутуо Ыска, блядь. Чего таҕыста? Э, будете? Мен нахай. Өллө. Айкы. Чэ, короче, быга быга уохтар. А, заебал, бля. Аа. Быга киги дьэрдилэр. Быга да. Оттон Киһибэр санаал. Күндү көстүөт. Ман манна ханнара аллара мин бомбам хуа. Пиздец, чмо дьоннор дии, көрүй да, блядь, нахуй тураллар да ебанутые да, блядь. Боттар бу. Боттар. Бу өлбүт киирэрдэ. Леопард. Леопард өллө буолар. Өссө атак бир хуйта бар итиннэ. А, ты знаешь. Леопарды да. О, заебись мать тураллар потом нахуй, ёбана. Мына бомбам ох. Я, короче, бомба бардым нах. Өллө. Заебись мать тураллар. Не, өссө дьиэ иһигэр туох бар? Ракетан Якпанзар бар. А, бля. Эшиди. Э, мие, миэхэ уотах по. Миэхэ Japanзарын көстүөчү. Ай бис ваты хаяры мутими. Ана. А, тупа. Ракетан таакан хайдын. А, авиабор побан. А, вот Динамо High Cloud. А, это бля. Бомба, бомба, лахпанан бар, бииккин хай. Еще бай тураллар, еще бай тураллар. Ракеталылар. Оселот хайатыр. Ай, ко, бля, а, лыбыты. Хэмилет онна кэлэн хайт. Оо, бардым ааҕа. Мал, үс киин оллум. Олусо. Башы тугуда уох аллара хаккаратым. Э, блядь, өлдүм бут. Барбаран бомбаны иттеге. О, тугу тугу уох хаккаратым. Тугу Просто так и не Ханан турар эбите боллар да. Она тэрин эбите боллар. Кыттахпына көрүөхпүн. Этиэм да үдүө түһэриэм этэ буоллаа. Оо, бырда барытын ыллабыт. Ебана хрен. Аа! Тугуй бу. Бля, богомолет илбиппит ебана. Вот алла. Ээ, тохтор, тохтор, тохтор. Абас! Ээ, атын отсылот пара это сука. Как отсылот пар? Пахай, бля, илбиппит эти гомолет. Ээ, Блядь, рули управления варал. Бля, туара, блядь, украинец, көтүтэ дии гомолет. Хамылы парда. Э, башыканнар баралы, гомолет. Хамылы парда та. О, это бары улы, это мини көппөтө. Улан, блядь, мени баралы, ёбаный. Кохол, ёбаный. А ты, бля. А то то лестом. Да ну нахуй, очком бит. Өлөрүмэ, өлөрүмэ, өлөрүмэ. Киһи киһитэ. 5-3 уоттар барбаккыт да. Ах. Аа. А барыахпыт билигин. Билигин барыахпыт. Нацияҕа чидыйдым. Ханныгый? Французтары. Туу, ханныгый? 9-0 өйдөбүн блин. Ойку. Леклерк, Леклерк диэмит. Киһибитин эмиэ хаайдакар. Ханна сылдьарый? Знаете, ыарахан буолбатах 9-0 Ырк акаары быырда диошины. Наһаналар. Короче, 5-7, 5-0, и 6 ханнык эрэ 7-7, онтон дальше бардаана вообще ыҥырык акаары быырда тахан кэллилэр. О, бля. Те против Германии и Швеции, да? Германецтан наһалаатахтара дьүлээн. Помол, блин. 9-0, 9-0, не маш. Она того Швеция этэбин да. Ми-28. Уже били туох буолар. Нечестная война буолалар. Ким үчүгэйдик кырыысалыыр ол кыайар. Туха? 9-0 гайын. Э, башы, башы похуй хыджамытын. Ты бетим я 9-0, 9-0 бартова кынама. А карва, 9. Барта крысалар. Теми үшін за Сталина, инде мадихман. За Путина вот. Ханна баалар иде бары. Ким дьоммут өлөртүүрүй? А то буолла ол 9-0 был. Бомбабын бырах бакка да дьон. Ханныгыр аһабы киэ. Сайат. Чего бару. Ким болар еще, а? Бля, 9-0 Баргын да. Меня бесплатно перем Кыдан бар. Hemen баргын да. Да. Анна блин. А я, бля. Слева едли. Бу анна. Вот так, а, ол таргет олар Динамо. Вот. Бу анна бар эми. Леопард пиздата кэлэн бар. Иккиэлэр эбит. Туга дирий. Эһи жестко дело это. Ата эһини кэтэһэп. Бу бу турар. Як ПЗО Э, вот он, эһи тухорат, каныкорат. 9-0. Динамо 9-0 барат. Эй, айкадан. Хиви найка все типат. Э. А то во, мен готов тем раундя. А, ху, бителик пинабе. Э, сиди. Абы, бля. А? Тух хамолет барда. Америка хобонан турда яга. Агас, агас кихи, онна икки хамолет сайдым. Э, сиди. Жестко. Э, жестко. Э, ху, не, не, не. Надо ее был. Өссө хамолет баран итти ханады. Аэродромда. Чумолар хоттордуннар. Вот так. Ким басар? Вот так. Кимде да? Николай. Ну, Ханна Пума автопушка да. Мен деп А, да. Ага. Меха кымлаханды да. Ремонт. Ага. Дискордка көһөйт да. Ага. Үйә қара Британия. Ага. Блядь, снял. Британия. Порт айбаттар ини ааһан истэхпинэ. Аха. Кэллэ. А ты Британия, Британии. Советы. Это советы еще. Миякилэрит. Ук, ага. Сталинград. Компьютерым мөлтөх да. Компьютерым мөлтөх буолуо, интернетим мөлтөх. Ханна дойдугунуй да? Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүүттэн олороҕун дии хаҥараан дии. Ааха. Мен тагва. Тэһиги еще был. Интернет биир ини. Эһиини вообще чөкөй буолу. Үчүгэй аа. Аа, Эһиини биир биһиэнин курдук ини да. билбэтим. Ростелеком батта. Ростелеком да хуйня арахсар дуу хайыр дуу. Хороҕор биэриллэ хороҕор биэрбэттэ. Гулюктуу дядя. Ааха, аха. Ата бия уоппара хайыр ээ. А так, Табиһиэхэ эмиэ. так билбэтим. Хуйня. Алтыс чыһылаалы сарсыарда тоҕустан киэһэ аҕыска диэри барар. Оннук курдук аа. Ол ол кэнниттэн эмиэ ылыахтара бу. Туох Ааҕа прямо киирэ аалыам били. быга баран иһэбин? Хаамай мясаҕа барбыккын дьэ. Аа, то. Хэбидүүнэ. Не Мясо самое лучшее. Ищем легких путей диэн да. Ага, оннук. Быйыл туох буолта? Олоҥхо Анна Бүлүү Үөһээ Бүлүүгэ буолар да. Үөһээ Бүлүүгэ буолар аа. Собака бу киһи киирэ ааллыбыт миинньүнэ. Туха маччарыгар эмэ ой тай. Атаһара бу о канами дохуя киһи банан турар Пиздец көрдүм көрү. Айка! Гылай үс киһи банан турар. Пиздец банан тураллар. Хайыбын да. Мына бомба бырахтым. Үрдүлэрэ Американецтары хачайдаммыттара да. Э, барыта баара диинэ. Барыта баа. Шесть-три барабыт американецтарга быгаанта. Э, барам. Любой вес я барахта. Я просто развлечение делают. Там ехами. Хаччан оромет. Надо булду. Эрдэ били истиринни этим, бля, там. Били истиринни ярахтах вот. Мен ағырдымда бля қайғы бар аннахы хуй. Боча. Опасно. Ок, бу российская танка тоҕо үчүгэй Индияда хана. А то били алканавты киидади тонтукуту. Какаҥа эстер. Харахайер. Опасно сейчас. Бу пазик турар өлөрөҕүн да. Ага. Бу бу бу. Ай ай ай. Панзер 4. А? Чудугар болду буну диби. Э э где? Вот э где Миэнэ интернетим бу да. Өлөрдүн да хамылыта. Э тугу пазигы. Оо, көрбөтүм да. Атак кыралара өттөөтүм. Оттору ши. Манна барда. Э дьэ. Критическая. Э, баар это. Бля, ити кытаанах файтер это. Эһээ, блядь, хуй, блядь. Вообще, туохха турабыт Непробиваемый иһигэ турар дии да. Пиздец, оонньуу киһи буола. Өлдүм. Турар өлө ё хуй өллөөн дии Атын киһи дьэр. Аа, бля. Так, мин таҕыстым. Пиздец себе Очком тиийбэтэ. Пиздец себе хера. Я ми ми ыстанным оча. Американцы оҥосту. Кожа. Три. Еще ба аһылык Так. Так, бэлэммин. Аха. Туохпут быырбыт хай. 6-3. Угу. Ханнара Кавказ барыт. 92-ны ылымары. 6-3 батахчы. Ой, көрөр. Аа. О, крутой танк лайком это. ТБ-5. Лепешка. Туох лепешката? Это ты ТБ-5 темабыт. Аа. Лепешка. Ой. Это. Барыта бар. Диэххэ. И 7 барда. О, туох ба? Объект ба? Объект, Аа, бар. объект 700. Аа. Хаана бисете. Это манна эмиэ хала бааллара диинэ. Это вот бааллар. Бля, кибеттен. Эти полкаҕытыгар хаскытый да? Э, толорбут. Аа, да? А так кынама кынама хаха хаха вот ахта үчүлэр. Сибиряктар, нуччалар, элбэхтэр. Дохуя Чисто хаха хаха дии буотах. Уу, манан ньоҕото ырааппыт эбит дьэ. Үчүгэйин былаккат. Түргэнэ, сымсата. Биир уол биһиэхэ биир уол баар былыккыта. Пиздец эбит. Любой быырга барта билэккиэттаахха киирэ. Это. Еще ба туҕатта. А, ой, а. Да бартыга сыл. Э, бу биир ай үтүөлээн буолата. Чэ, э, чэ бардым. Угу. Туохха быга баран көрүөм. Аа. Аа, бастаан туу оонньуотум. World of Tanks. Онтон кэлин ыраата оонньообутум. Туох баар дии? Паабыга диэн баар дии. Хаабыты ол. Оо, сэ. Туох да. Эмиэ сетевой ойнуу диэбит курдук да. Аха. Хайдахыный быга? Ээ, бу мин тохтор ханнары бар. О, б, бля, пиздец хааллыбыт. Короче, мятылар дохуя паттыры үстэ духастырды. Көрдөр Ити көрдөрдүн да. Ага. Дымнаабы сиргэ да. Ого. Ханан баары? Араҥаһына көрдөбүт тиийбэ. Так, биир, икки. Үс. Э, бэйэм баран бомбалыым, ёбаный-то. О, четыре попадания. Да? Да ну нафиг. Уонна өлбөтүлэр да. О. Бырах бабыраҕааттым аҕа. Здесь и пота. Бля, мин тугар ылдым ай, заебатую бы. А мен сыыһа бырахтын. Пах. Хайдыр опынан. Мен бомба иттебит. Амыды суох батта. Э, уох. Беркет, беркет. Ага. Быга биир киһи баар. Аха! Тохто. Мэ! Биба! Бля! Ан тугуй бу, бля! Тугура дедю. Оттар. Тугура, бля. Терминатор бай. А, заеба, бля. Тохто. Канал. Биир биири өлдүм. Тугуй бу, бля. Э, чё? Чё, барда, барда, барда. Точканы ылан хатыды бу киинэ. Тугунан эрэ хаайтым, тугуй бу. Ракета быһыылаах араскыта. Хайдара туора самодельный бай. Блядь. Блядь, хохолда дии. Тугу да? Э, Туха хомура патуара и битер. Ракета лайн. Это тугуна ракета была раската. Ух. Жестко олорор киһи матта. Вообще, бля. Это манныгар гына хабыли туох. Түгедик хайма. Тохтуур дьэ. Аа. Ой, икки хамы баар. Кэм булу мин барабар. Е-е. Ата ине өссө туох буолахата? Суперхетту белхет. Биркет. Беркет. Дьара. О, иибитин. Хайа? Подняла. Аллахабад. Туй Кырдык Дискордка а Вася да өлө. О, Курубаба хунта диэн киһи өлөрдө. Аата үчүгэй. Ата. Ээ, бля, сүүһү ёбана. Ону астынным. А, вообще. Я... Я брать Я, блядь, брать курва. Курва хунта өлдүүт нахуй, брать вот. Пути, Путин это Арай оонньууга фунта диэн дындан ыла 15 минут түһэрибит. Ауэ да. Дара кадара самолет иһэр. Аха. Көмөнөс. Кэннибиттэн лосаадь. Э, пока тохто, бэйэм өлөрөр. Ким батта ла? Ким этэ били? Первый уровень да. Ким этэ били? Немецкай. Э, Ай, иһиирэр баар дьэ. Щи ол эбит. э, Иһиирэр. Аһары түргэн түстэҕинэ. Да. Бэдим первый нахуй. Бля. Во, көрүй. А, Бо, бо. а, юнкес, юнкес. А. А, бо, бо. Тохта, бля, бэйэм хараҕым иирээгин тар. Ман Короче, манна бараатыгын Э, блядь. Хады не агаравать брыха. Да, ну. Тохта, блин, когда мы зеникалары дьаһайтыам, именно зеникалары самолеттаахпыт. Э, видишь. Ты агаравать хахат хахтастын. Самолеттер кисе дьаам тут. А, б, блядь. Э, у. Эти зеникалары дьаһайтыам тохта. Хамры пар. Та, ханнамадда. Аллара түстэ. Кэл мин диэки. Мм. Ханна бар самолет? Там. Э, ханнамады. Э, будет. Э, тохта, эти зеникалары дьаһайтыам. Абаш. Наһалаатылар дии. Фух, доктор. Манна да. Э, бля, манна Э, бля, на. Абаш. Бля, ханод. Самолет ааспыта. Ну, будет где-то. Пиди. Э, пиди с бога. Пиди. Манна Пидинч. Элле. Туара. Эти Зеник. зеникалары хадары икки А, бля, буварди ёбаный. А, бля, пиздец, нахуй, пиздец. Иккиэлэр дэсэ. Он ведь. Э, бля, үс, на, үс, үстері бит, на. Үстері бит. Тоқта, мен... Э, кинилэргэ киирэн биэрбэппин да. О, о, тоқта, тоқта. Мен... А, баш, блядь, ыс... Да, А, блядь. Қандық. Э, чё хуйня, блядь. Быға бардым. Бля, сүйілері ебаный. А бы, бля, туй бы сервер недоступен. Алта... Алта зенитка бар. Пиздец бахтары, нах. Заебала атлать. Үш хайдлать меня. Заеба. Тоқта, бля, тоқта ебаный, да. Мин точканлых надо. Аны баран истахмана была акараватик туа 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 деді. Хүннен О, деді. P8. Өлөртөөбөтө да P8 булан бара. Тугу ту ту ту. Туа деді. Зениткалары. Да, бал деді. Хотя бы биири өлөрдүм ээ. Аа. Фока да. Э, тохтоо, эйнэ фока туох да? Прем. Ой, маши. Имба кимит. Имба. Имба фока. Зеникалары специально бултаар. Чак, короче, кытаат мин точканы вот. Бля, там он, вот бявики. Тисьма. Бля, мин тисьма вообще там, сука. Ээ, бу туох буолбутуй дөллүй да. Уу. Дьэ, дьаһайтаатым зеникалары. Ага, хорошо. Спокойно геля. Ага. Кытаат. Работаем, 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 парни. Не знаю. Так. Работайте, парни. Работайте, парни. На. Былырия лябыты ытылыы не делай. Эш, иска. Кидахачто. Жестко хатчоҥор самолет. Бу. Аа. 705 бырыһыннаах. Улахан самолет курдук. Аа. Били 9.01 диэбит курдук. Аа. Да бу олох тииспитинэн ытырсан кыайан эрэ эбит этэ. Бу Жестко я. Эх, хуй, бля, мата баба Пидди матад. Кровава хунта диэн киһини булан өлөр да баар эбит дьэ. Абаш, бля, там ну ты ёбана хрень. Түөрт киһини өлөрбүт. Пизда нахуй. Бутага бу. Бу-бу. Кэлэн хайыам. Так. Короче, манна бики бар хеджеробит. О, бля, ол хеджер, бля, источка барда. Источка барда. Пизда, бля. Хунта была. Иккилер. Иска. О, кини буотах. Да? О, иккилер, иккилер. Так, кини була. Бля, пиздец газ. О, боже, бля, выйдет бизганду. Манна, выйдет. А, бля, бля, да хватит его. Ан жамбан хуохта. Ба, ба, тохто, тохто. Жамбанан тахан үттүн неми. Эш, ханна Аба, нихуя себе, блядь. Эй, блядь. Атын киһи. Ону ити. Ханнара Деника үлэлээбитэ. О, тахан бараалай щи. Пизда, блядь. Мэн нахуй, ёбана. А, блядь. Не, хабарстал. Киберовар. А кыайыахпыт кыайыахпыт. Аҕыйаатылар. Өллө. Зеникка баар да. Ох. Зеникканы хаайыахпын баҕардым. Пока. Онон дьаабылаатым дьэ. Зениккалар. На, на мизу утары туора тыһыт. А, баштет. Аба, бля, сука, тигр. Иди нахуй. Аатырын хараапайдаабаппын даҕаны. Э, Бэдэрэ Сыһыта, сыһыттым, сыһыттым. А так, пиздец, нахуй. Э, блядь, тигр хуйня был. Герман ёбаный. Миэхэ зенитка наада. Баар эбит биир зенитка. Үс самолета хаайбыт. А, да? Ханна сылдьар эбитэ буолла? Сүөскэ тура быраханна. Уху. Блядь, невестка. А. Хаайда баттам. Опа. О! Бүттэ. Типа бүттүлэр баһыла. Аа. Аа, этилэр. Билин зеникан тахыхтааты ки. Оччоҕо мин өлөрөбүн. Аа. Блять. Или самолеттан тахыхтаах. Онно мен өлөрөбүн. Ох. А, пока. Он же тигрынан таҕыстыбыт. Ха-ха-ха-ха. Көрүөх хара қасқат чоҥун Ити самолетум чокко айбыт буолта. Аа. Короче, сүүстэнчэ. А, пока. Аҕыс биэстэнчэ. Аа. Уон киһини өлөрөн баран. Э, көрүөх хара, кровавай хунтаны хаста өлөрбүн. Бастаан эмиэ кровавай хунтаны биирдэ өлөрбүтүм. Онтон О, миигин өлөрбүт дии. Лек ПЗ. Фоки Вульф-то. А, подбил диэн эбит. Тугу да гымматах онно. Да. А, били саһардым испитэ моторбун. Аа. Онту аахпыттара. Дыс. Мин өлөрбүт. Аа. Дьэ, ким баар, ким баар, ыҥырыт. Оо, дьэ бараал. Ээ. Дэлитинникка бара сылдьыам эрэ. Давай. Уох истибэт. Да? Тугу Обама бараал ба. Дьэ дьаабытык бырахта. Так. А, заебись. Баран точкаларын захватывает, онтон былана. Манан, манан бараммыт охватывает. Пиздец, улахан техникала киирбиттэр эбит. Супер пешин барыс. Дьигинэ 6-3 дии. Жестко хатылыыр мана. Э, тохтор, эй, я супер хакетаем кем-то. Баар. Заебись-то. Чокка. Это Дида или Чукка билин да. Аа. Миэхэ иккиэн бааллар. Блоккета кытта супер хоккей. Аа. А, урут хайачын. Коллекционеры даха. Блин, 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 улахан. Ахай бапалай. Сүөһүлэр бакка бырахтылар. Угу. Минэ барыллыбат. Бля, точканы биэрбэтилэр. Ахуй. Бу Юрга специально бултаһар дьон баар булааччылар дьэ. Ага. Жестко ньыыллар. Ага. Кинилэр баккын кинилэр караллар. Ата үөрэнэхтэрэй. ПБГ. ПБГ. А, когда бэтчи да. Хадя эккерде дьон аартылылар дии. Па ПБГ. Оняудың ну вообще жестко. Ага, блядь, ёба нахрен. Ыттылар. Ханта? Манна. Сука. Тахы? Эһэрэ эһэрэ эй Еотах миэхэ баар. Это ханан турар. Аба, сука, саайасты. Ол короче катаспитин эбит оллар. Бу киһи да. Хайдылар а. Ким Бу ара киһи да. оннук буолар. Биир секунда катаспитин була өлөрүөм этэ. Аа. Буолааччы буолааччы. Бу тохтоо мин техника ылыатым. Еще мать клиент турнет, а, нихуя. Били павгимен буолааччы, бля, заеба. Бики кэтээн туруонна. Пабыга да пабыга диэн. Ту тугуйо. Оонньуу. Туох туһунан Туох? Ото парашютунан түһэ? Эп уонна Бродилка дии. сайтылыы. Автоматтаахын инда. Аха. О, бастаан уо, бастаан уо. Түһэн баран биирдэ А так, Наби мууна аллым дири. а так диинэ заебись оонньуу. Ши, ши. Ой. О, та ол курдук туох туох ба Days диэн оонньуу оонньуу бар. А бастаан ону оонньоочу Days диэн. Бля, а б Аа. Быга. Итиги ити хамурдит наһай бики туох сыпта. Туотай. Туох. Ютубер. Кими? Кимире Орбис Фрайс диэн туох. Кимире. Омуктар тахпын. Бля, пиздец, түгэн хади, ебаный, заебал. Тоҕо? Орби Фрайс. Немец ебаный. А, туох Фашист, блядь. Диин. Ха. Паха. Дьэ, самолеттары бултаһыаххына. Заебал, бля, просто криты. А, сука. Аннынан тут. 9-0. Бля, заебал, добить до зенитка го, что ли, ебаный ба. Италия, Италия вот. Да. Италия. Ва. Автоматик. А, мы Автоматик тыл. Автоматик 10-7 был, да. Ага, автоматик. Это Би 9-0 долларов, да. 10-7 ботов. А, Тахан ыллын да. Автоматик рекламалар. Хатаатындан. Вот. Автоматик ох, автоматик ох. Серьезный ба. Уол автомат. Чиндаты же оргундукта. Автоматик. Автоматик это бабут тут. Бабут. Это меня бар. 10-0. 10-7. А то заебись хуйня. А та 50 лишь. Автоматик. Да, бисайтылга. Это были туох К-52 МВ. Ону. Оҕо ньутугутаат дии. Вертолеты дии. Аа, Вася. Туара маны кыккыра туара дьомону. Са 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 бүттү. Бүтээ. Отто. Коробкана. Италияҕа киирэн бэбирэх диэх баар итигэннэ. Итиннэ Синтараларын пиздец Синтара иннин Маши ыстарашын тэриллэрэ. Наталага тэһэдилэбитин абаш блядь, ну нах. Бля, маннык гондоннарга киирэн. А так, конечно, аҕыйах буолар, а? Наһаа элбэх буолар. Той, хотторон эрэ бүттэ да. Да? Это были украинецтар были оплот Индия оплоттара хуй да хуй эппит. БПЛА дири. Оплот, оплот. Аа. Танка 72 ханныгара туга модификацията. Дәби бля оплоттаахпыт манны манны хуйнаалаахпыт диэбиттэр. Хотторон эрэ бүттэ да. Эн тахамыраабытын да. А ми мин бырахпыттары. Туох диир? Так, ми готов диэтим, а так кэлиэм. А? Готов диэтим. Готов диэтим. Кэлиэм диэн. Там манна Украина сылдьар. Хаттыраллар олу баҕайылар. Баргын да?